sisi'i o'u lima iā Iesu, e sia'e lo'u leo, aleluya. E ipo iā te oe o mea uma na e fai, māta'uta'u o oe matou mata. E sisi'i o'u lima iā Iesu, e sia'e lo'u leo, aleluya. E ipo iā te oe o mea uma na e fai, māta'uta'u o oe matou mata. E se a, aleluya. E se a, aleluya. E ipo iā te oe o mea uma na e fai, māta'uta'u o lo matou mata. Singing hallelujah, singing hallelujah. Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify the Lord of all. Faafetai Tama i lenei taeao, fo'i ia te oe le viiga. Olioli fai ae o matou loto ina ua aulia le taeao manuia, ina ua aulia lenei taeao fou. Ia viia lava lou suafa. Talo faafetai tele Tama i lou alofa ma lou agalelei. Ia, lea foi ua matou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea, gata foi o lea o luga i upega tafailagi, e ala i le faasoaina o au afioga ma au savali. Ia, aoga mo i matou, aoga mo i latou, e aoga mo i matou uma. E le fitoitonu se tagata se toatasi. O lau upu e aoao, ia e faatonuina ai matou ma aoaina ai matou i lau amiotonu. Ia o matou tatalo foi, o lau upu, ia e fulueseina ai otaotavale i o matou loto. O se ario lava ua faafitu ona faamamaina. Faapena ona ola saoloto ai le tagata, ma ola tapenapena ai le faigamalaga i le savaliga nei. O le matou valaau tumau mai lau faauuga, tumau mai foi lau faauuga i le faafofoga o ou tagata, ina ia matou faalogologo faatasi, ia, i le faalogo a le poto, ia magaua'i o matou loto e matou te faalogo ma faia lou finagalo ma au savali. Mafuta mai lou Agaga Paia fesoasoani sili lenei taeao. Viia lou suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Praise the Lord. Ia. Ia le Alii. Hallelujah. O le taeao na lugalua, ia o le taeao foi. Ia, oulua fesilafai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, lea ua savalivali atu le tatou ati i le tea o le itula e 5. Ia, i le taeao lenei o le aso 2, 24 o le masina o Fepuari. E le o toe mamao foi, ia, ae maea lenei masina. Ia, e maeu lava le alofa faasoa o Tama, e maeu foi lona agalelei. Ia, o lo o pue pea o manu lo outou soifua. Ia, ae maua lo matou malosi. Manatu foi e i ai nisi e le i alafai mai i tofaga, ia o lo o fai malologa, ia o nisi foi ua tapena ia i lenei taeao. Ia ae viia le Alii, o afioga a le Alii a mo i tatou, tatou aoga foi mo lenei taeao. Hallelujah, praise the Lord. E i ai le laina a, amen, faaaogaina le laina o le, o le, o le fuaiupu lea, o le tusi, o le tusi a Failauga, a o lona mataupu e 7. O le tusi, o le tusi a Failauga, a o lona mataupu e 7. O lona fuaiupu muamua ala e i ai isi laina muamua a na e koma. Ia, e faapea lona faitauina. E sili ona lelei o le tauleleia i le suauu lelei. E sili ona lelei o le tauleleia i le suauu lelei. E tasi le laina ia, e le umi foi se faasoa mo i tatou. Amen. Mai le ia aua o le tusi a Failauga e talitonu le aufaitau Tusi Paia ma i latou foi e Haleluia, le au kerisiano le tusi a le toeaina o Solomona le poto. A o upu ia i a Solomona le poto. Ia, e fai mai, e sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Ia, faavasega ae ai oe pe faapea o le a le version le gagana Peretania na e te afunga i ai. A, a o le a foi ia, o le faalogologo atu ai i le upu tauleleia. A, ia, ia e faa-Peretaniaina e nisi nomiga o le good name, good name. Ia e faaliliuina e nisi faa-Peretania o le reputation. A, ia, o a mai la lou good name? O a mai le reputation o tāua? O a mai lou tagata soifua? O a mai foi iaʻu ma laʻu, ia, a talanoa loa i le good name, pe talanoa i le Amene. Pe talanoa foi i le i le i le tatou reputation. Ia ua talanoa i le tamaliiaga o le tagata. Ia ua talanoa ia i mea uma lava o oe. O le upu foi lele a le atunuu, o lau savali, o lau tu, o lau tautala. Amene. Fai mai e sili le tauleleia i lo o le suauu lelei. Amen. Ia, suauu lelei ia o le perfume. Ah, ornament. Ioe, ua talanoaina le suauu i lea foi lomiga. Ia o malamalama lelei outou ia ma tatou o le suauu i totonu o Isaraelu e le o se mea taugofie. Amen. O le suauu foi i totonu o ia nuu, ia o se mea e, e, e tosina ai loto. E le gata ina tosina ai loto, ae o se, a, ae o le suauu o, o le a foi, o se liquid e taugata tele, ia, pe faaaogaina tele i totonu o le nuu o Isaraelu. Oh. E, e mai talitonuga o i se tele le faaaogaina o le suauu. E pei foi a le faaaogaina, a fai mai a faaaogaina foi e leoleo mamoe le suauu, e latou te uu ai le tino o le, e latou te uuina ai tino o mamoe, aua ne i pipii ai le fili, aua ne i pipii ai le lago, faapena. A, pei foi a o Samoa, e ala ona faaauuina le, ia le pou, ia, po o le papala o le manaoga, aua ne i tu ai se, se lano po o se iniseti e sola ese ai le lano po o le iniseti. O lona uiga, ia e tele lava le taua. Ia a tatou o foi i le suauu, ia e talanoa foi i le alapasa lea na tatae i le tamaitai a e faafofoga atu e keke'i le ausoo. Aisea? E ala ona keke'i le ausoo leaga e taugata. E ke'i Peteru i o le tusi a Luka ae ke'i ia, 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 ia Iuta i le tusi a Mataio. A, aisea? O le tamaoaiga. A ea, o le, o, iloa lelei lava e fai si taugata o le mea, o le suauu. A le faafofoga, e ala ona tau toso oe i le taugata. A taugata lona uiga la i ai tamaoaiga. A taugata o la i ai le faapelepele o le loto. A taugata lona uiga o la e, e, e maualuga ai lau vaai, o se mea faapelepele, e mafai ona teu se mea maualuga, aua ne i masaa i tamaiti, e mafai ona e taumafai e nanaina, aua ne i iloa e se isi ne i alu mai ia. A, pei lava o le perfume a le loomatua, a, ia, pe a faapea o le faatasi mai loomatutua ia ma tamaitai foi, a, e feaveai pea e carry a latou tamai perfumes laiti foi ia i totonu o latou ato. Ia, that's the reason e ala ai ona ave solo i lau ato. Ia, auā a kaatiatia pea tu i luga o lau laulau, ia e te alu atu ua uma ona taele i lou toalua. Ah, hallelujah. Ia e faapena le, ia le a foi, ia le tatou talanoaga o lea e tau faamanino atu le suauu, o se mea e le taugofie. Ia, o le isi mea e ala ai ona feaveai lau ato, ia sasala pea lona manogi. ia matagofie pea ia lona manogi, ia ma faamanogiina ai lou ofu, ma faamanogiina ai lou laei, ia ma o tatou ofu. E alu alu lava taavale, ia auā o isi manogi o latou fagu suauu, po o latou perfumes. Ia, tasi lava le faga, pe lua foi i le ofu, uma le aso, aemaise lava ia faga faamanogi foi ia omai ma tagata mai atunuu mamao, ia, faatau i luga o le duty free. Lua lava faga, uma le aso e kele atu toe to mai foi pe faapea la ave le taga mea tulou i le afiafi. E faalogo atu ai lele mai le manogi. Fagu la ia e faamanogi ai ia tama sao. Ia lea tele ina faamanogi ai foi ofu i le aoga. Ia, tama foi i fale o Saiga e feoai ma tamaiti o tafa o le taavale tai $10. Ia, o iga tama na a ta le fealuai ma ta ita le fagu. Ia, o le oso i fafo e alu i le faleoloa faga. Ioe, o le oso i fafo e alu i lea fale faigaluega po o sea mea e alu i ai, faga. Ina ia tumau le manogi, ina ia tumau le sasala, ia, ia, ma le manogi matagofie, manogi manaia, ia, i le matau mai a tagata. O lea la e tau avatu le tau o le suauu lea, o lea foi e tau faamanino atu le taua o le suauu po o le perfume, ia, i le soifuaga o le tagata ma le olaga o le tagata. Aemaise foi ia o le suauu lea, ia viia le Alii. Talofa atu tina i le susuga ia Julieta Uli, ia God bless, viia le Alii. Good morning. O lea la e fai mai le tusi a Failauga, e sili ona lelei, o le tauleleia. Se i koe faitau, Failauga mataupu e 7. Failauga lona mataupu e 7, a o lona fuaiupu la lea muamua, ma le laina pito i luga o le fuaiupu muamua, e sili ona lelei o le tauleleia i le suauu lelei. Hallelujah. Praise God. Ia se i vaai i le suauu lelei. A ea, se i silasila i ai tatou i le taua tele o le suauu lelei lenei e talanoa mai ai ia le Tusi Paia. O se mea e maualuga, ia ma ave i ai lau faamuamua, ia pe te teu faatagataina foi ia i totonu o lou fale, ia aemaise o le atunuu o Isaraelu pei ona faailoa atu. Amen. Ia, ae fai mai lenei tagata o Solomona, e sili atu le tauleleia. Amen. E sili atu le tauleleia i lo le suauu lelei. Amen. Faafofoga foi la ia tusi na Failauga mataupu. Sili ona lelei o le tauleleia i le suauu lelei. O a mai lou reputation? O a mai lou good self? O a mai lou, amen, lou good name? O a mai oe i luma o tagata? A talanoa loa i le tauleleia, a talanoa loa i le tauleleia, ia ua talanoa i le reputation o le tagata, ma ua talatalanoa e faamatalatalaina le Iesu Keriso lea e totonu ia te oe. O talanoa i le Iesu Keriso lea i totonu ia te au. Amen. A liliu i se isi tala, sili atu le showcase mai o uiga o Iesu Keriso. E sili atu le faaalia mai o le tamaliiaga o Iesu i totonu ia te oe. Amene. Nai lo se tamaoaiga o e maua. Nai lo ni mea e tele o loo i ou lima. Nai lo le oloa taua o loo i totonu o lou fale. O loo i totonu o lou fale. O loo i totonu o lou aiga. Ia sili atu le tauleleia. Taumafai e aumai le upu tauleleia i lenei taeao. Ua matautia le mea ua oo i ai Samoa. Ua matautia le mea ua oo i ai le lalolagi. Ua matautia le mea ua oo i ai lou aiga. Ua matautia foi le mea ua oo i ai lou aiga i lenei vaitau. Ua le naunau tagata i le tauleleia. Ia faatalofa atu i le falemai, lau susuga i le faiaoga o le ai mainu, ia tamai ia Fiu, ia viia le Alii, malo le folau manuia. Lau susuga i le faafeagaiga taulagi, ia susuga foi i le auauna a le Atua i totonu o Amerika Samoa, Samuelu Tavao, ia viia le Alii. Ua sili atu i le isi tagata, ua sili atu i le isi tagata le alu e saili lana tupe. Ia, lea la tatou o i le palota lea e fai nei a matou, aua lea e i ai tamai faiga palota laiti po o by-elections, lea e coming up next po o lea masina po o le a ua ou le maua lelei. Ae silasila foi la i ia mea, ua sili atu i tagata le tamaoaiga, ua sili atu i tagata le manogi o le suauu, nai lo le tauleleia o lona igoa. A, ae silasila ane i ai e tumu ai le fale faamasino pe a uma palota. O kau maua mai. Amen. Ua tumu ai le, yeah, good morning, good morning, Sis Ridgeway from Hawaii. Yeah, alofa atu sis. Ua maualuga atu i le tagata le alu e taumafai e chase le tupe lea a le tagata lea po o le sui tauva o le palota. Amen. A uma ona galu mulimuli lea e toe tu i le fale faamasino. Ua sili atu ia te ia le suauu po o le seleni lea na maua mai, nai lo le tauleleia. Amen. Nai lo le, nai lo le tauleleia o lona igoa. E faapena le mea lea ua oo nei i le olaga lenei. Ke le fai atu a mea e, e tupu i ina ae le tupu i nei. O lea e tupu, afai o le atunuu na e te i ai, na e tupu ai, lea e tupu foi i Samoa. Ua le amanaia e tagata le Afioga Paia lea a le Atua e ese le taua. O totonu foi o aiga, ua le manatu ane lava le tamā, ua le manatu ane lava le isi tinā i le tauleleia o le igoa o lona aiga. Ua ala au silasila i ai i mea e vevesi ai nei le lalolagi o Samoa, i le o i fafo, ia o i galuega faavaitaimi. Ua o atu fai ai lava lenei ma lena a le tamaloa a le faatali atu le tinā. Good name, reputation. Amen. Ia, a le faatali atu si tinā i nei, a le o lena o la e malaga si, si tamā, a le fai faapulusalalau a le tinā i nei. Your good name, your reputation. Ia sili, ia faatalofa atu, ia lau Afioga Sila, mafuta mai Peresepa i totonu o Falelatai. Ia, malo le usu. Ia le alii. Ua sili atu i le isi tagata, ia e ke alu foi la i lea foi, ia, i lau faavaai le talanoa atu, fai mai le tusi a Failauga, muamua, fitu muamua i lona laina pito i luga, ia sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Ma ua uma ona talatala atu suauu lelei e ke alu ma ave i lau ato. E ke alu le mea ke fealuai ma ave aua e ke manao e faga ai lou ofu. Ia sasala lona manogi i le tagata. E iloa ai foi, o le isi mea e iloa ai Isaraelu, le tamaoaiga o le tagata o le suauu. E pei lava o le mea lea e i ai tatou lea na ou tau faamatala ke iloa lelei lava le faga le le a foi le duty free e ke pasi atu fai mai ia ia kenge o le kou ofisa. Suga, o ka se manaia o le manogi o lau faga. Ah, e pasi atu foi oe le, le alii. Soli, fai mai kenge, aemaise lava teine e ese le vave o le piki o mea ia o kenge le manogi. Mai manaia ia le manogi o lea e laku. Ah, amen. O le suauu lelei lena, o le tamaoaiga lena o le tagata. Ae fai mai le tala a le Tusi a Failauga, fai mai le poto, ia sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Oo i fafo, avatu ai le igoa, ia tatou ola i luga o le Facebook. A e vaai le alu a le isi tagata, tiga na vaai atu o la e faaiu mai le faaiu tele o le lalolagi atoa ma le aiga atoa. A, ia avatu ou igoa. Tiga na vaai atu o la e faaiu mai le igoa Fuimaono, suafa Fuimaono. So le ae vaai komeni, ae vaai tala i lalafo. A le fiafia pe ita, ua manatu ane lava ia, ave loa i luga le mea lea. Amen. Ave loa i luga le polokalame lea. Ia, ma lilo atu ai ia, ia le good name o lou aiga. Ma le iloa atu ai ia le igoa mamalu ma le igoa matagofie na e ke faaiu ai. Ah, hallelujah. Your last name, tauave. Ia pei o teine lea o Ridgeway le mafuta mai Aua'i. Ia ua ka le popole aka ika pe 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 ula vale i o pe o agi anga mea fai ele o koe faaiu faaiu o si ko igoa fiu. Ah, lau faaiu faaiu o o o le palangi. Amen. Praise God. Ia viia le Atua. Tausisi tauleleia. Tausisi tauleleia. Leaga e mafai ona auau le tauleleia lea lea e fia mai le taeao lenei. Your reputation. Le fai mai le tala a le Tusi Paia, a Tusi a Kalatia, ua le toe ola oe, a o Keriso ua ola i totonu ia te oe. That's a good reputation. Amen. Hallelujah. Ua le toe ola Keriso ia te oe, a ua e alu ma feaveai le nanamo o Keriso. Le ia le upu foi lele o le Christian. Christian means Christ-like. O oe o le Keriso, o a'u o le Keriso. O mea la ka te o e fai, o mea e viia ai Keriso. O mea ta te o e faatino. O mea e maualuga i le viiga o le Atua, ma e atagia mai ai le matautia o le Alii lea ia te oe. Amen. Viia le Alii. Ia sili la le tauleleia. Aua leaga o lou tauleleia, o mea uma e fai ai le tauleleia, e le o ni mea mai ia Satani, e le o ni mea mai le alii o lenei lalolagi, e le o ni mea, a, haleluia, e le o ni mea mai isi, o, o mea lelei uma e ke faia. Keriso lena na i totonu ia te oe. O Keriso lena le i totonu ia te au. E fiafia i le lelei. E savali ane tala masani. Ua ke'i Saulo i le vaai iā Kavika. Fai mai e ala na upu. Se atalii ea o ai oe se. E vai o la e alu ma ave le carry last name Jesse. O la e alu Tavita ma feaveaʻi le faaiu o lona tamā. O lea e kuli le vaai a le tagata o Saulo. Le tauleleia lea e fealuai ma Tavita. O le mea e alu ai Kavika e ave i ai maka. Pei ia oe. Ah, lelei. O mea e fai, e kuli le vaai a tagata oe. Ia mai se mea o teiniti pea ka vaai atu nei, ae folafola mai ia, ia sua i faalavelave. E e mai loa se kenikiki, ia matua faiva ia tele na fai e taulele alii. A ia, e ala aga fai e, e aualuma ia ma komiti, ia pe a fai a latou faalo, a e autilo. O le fia o ai? A, ia e autilo faapena. Kai poko ae laititi. Tauleleia. Sau e aumai le meaai i totonu o le fale, o lau savali, o le faiga o lou ie, e le suluga i lalo mai ou susu tulou, e sulu lelei lou ie i autafa, e tamaitai, savali mai. Po o le pule tasi laei lelei. Ae ke le loulou mai ma sou sioki, ma sou migi e faaliali mai. A, e tutusa la le mea lena ma le feau lea a le Atua. Sili le tauleleia o oe i lou sa. Ke alu atu i lou faleaoga i le isi aso. Tu le taavale o vaai atu. O kūkū mai le teine i luma o lou ofisa. Manaia o lona, o lona top. Togiga, tai pei o lou ofutino lea e fai le ofutino aulelei o le teine. Ae faasolo ae lau vaai i lalo ifo. Toeitiiti lava tulou, toeitiiti lava le, toeitiiti lava telenoa le tamaitai i lona laei. A le faalialiga o lana malu. A lea e sau e vaai le pule aoga. Na ou autilo lea o le faiga o lona ulu ma le faiga faapea, o le tagata lea e, o lea tu mai ma le tusi po o le api. Tagata faigaluega lelei le tagata lea. Alu atu loa lea, ia, malo, ou alu tala le ofisa, ou alu i totonu. Ia, ae savali atu. Ae savali atu se teine. Mai, o au na ou sau e fai faalauiloa i le matou kamupani, lea foi ua ae le aoga, ia, ua amata foi ona matou o mai i tua aua ni faiga faataua susuga i pule aoga ma, ia, ua aoga. Ia, o matou oloa la nei o lo o maua. Amen. Ia sili le tauleleia. Ke iloa lelei lava. A, se kuu le mea o le fia kenge parent le mea le tatau ona kenge parent ai. Kuu le mea o le fia kenge palagi le mea le, kuu lou, lou tight ngā, kuu lou sioki ngā e, e laei i le tou fale. A, pe ana o outou pe faapea e, a, e le o i ai ni tagata. Ia a le mea lea o lou sau e faafeiloai pule aoga, afai la e lima pule aoga, pe valu pule aoga ia la e taamilo ai le aso atoa. O pule aoga ona e te alu i totonu o laumua. Ia o le aoga a matou e faitau afe ma ona tupu tamaiti. Alu atu i le isi aoga e 400, le isi aoga e 800, 600, ia ma le isi foi afe ma ona tupu. O e fealualuai atu ai. O i ai se taulelei ai i au mea na e fai. Amen. O i ai e se tauleleia. Ia sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Po o le a le fai mai manaia lou ofu ai, taugata. Amen. Mafaufau lelei. Ioe, e oo foi la ka ika whanau. Amen. Po o le a le fai mai ke vaai atu loa le ofu e oso mai ma le kenikiki e le talafeagai. Foi le potu. Sui mai lou ofu. Amen. E ke iloa lelei, e oo i lau whanau, i tama. Aloa, tuu i fafo. E foi le aloa ua kele, tuu i totonu pe alu le lotu. Amen. Ofu tino lima umi, fusiua lelei, tuck in, alu. E ke iloa lelei le aoaiga. Aoao le tama e tusa ma ona alaa matua e le tea ese ai. O le savali, o le ku, o le kaukala, faapena. Ae sili lava le feau lea e taumolimoli atu. O le tu ma le aga faakerisiano. O le tu ma le aga ia Keriso e tauleleia ai oe. Amen. Ua le popole tagata le lalolagi i le taimi lenei. O le isi foi kerisiano, lea ua ou fai atu, ua mai le ia i le tupe lona mafaufau. Amen. Ua mai le ia i le tupe le mafaufau o le isi kerisiano. Amen. Ua tiga lava, ia, faatalofa atu i le tina ia Vae Savali, ia malo le soifua manuia, mafuta mai foi i le motu i, ia, o Fiafiaga, ia po o le motu i Tutuila po o Sasae, malo le soifua. Ua sili Musa i le isi kerisiano le mea le sue ai lana tupe. A sau silasila i ai le polokiki lea ua sau ai nei. Tu pea ma le vaai ia tama. Tu pea ma vaavaai ia tama i le sau lea ua sau ai. Ua matua faagalo ae le isi tagata lea. Tua na ona pei e sao le tala foi lele a Isaia. O le nuu lenei, na ona faalasiisii mai o latou lima ma faaloaloa mai mo latou laugutu, a o latou loto, mamao ese mai le savali a Ieova. Amen. O le isi tagata na ona pei e akamai lava, ae e te vaai e piko i luma Iesu. Taluana ola o le olaga lea e piko mai ai i luma Iesu. E piko mai, a o lona tauleleia, Amene. O le tauleleia foi o Keriso i lea mea o lo o i ai ia. Amen. Haleluia. Matua leai ia. La e na te lagona. La e na te lagona o la e step away mai le mea la i ai Iesu Keriso. Le mea la i ai le Atua. Ae fai ia. Ae fai ia. Ona o lea, o le suauu lelei. Amen. Maua le onosai. Maua le loto tele. E le o toe faigofie nei aso. Amen. Ua kigaga vaai atu ia le tau le fai nei. Ah, i le soifuaga ma le olaga. Praise God. Ua sili Musa atu iā oe. Lou taamilomilo i le mea la e feaveai ai le ia e te iloa ai maua ai lau tupe. Ia tatou o foi i luga o le media. Ia ma o nei polokalame, e le maua ai ni tupe. Polokalame nei, pau o le olioliga ia tama, faamanuiaina ai le loto i lana upu. Ae le teina i ka mea e valaau mai le faatonu. Vaai lau tupe na ua lafo atu. Vaai na ua fiki atu i lau account, no. Pau le mea o le upu a le Atua. Tatou te o lava i le feau o le talalelei. Fai mai Iesu, e avatu fua e leai se tau. Amen. Auā le media i le taimi lenei. Ua sau lava le tagata ia i luga o lana platform, sau lava le tagata ia. Sole, ae faalogologo i le au kerisiano. Ae fiafia le au kerisiano e faalogologo ai. A o le tau faaleaga. Amene. A o le lea, a o le leai o se taulelei, a la e sau ai i totonu. E tu i le faaolataga, e tala'i fai mai o le faavae o Samoa o Keriso. A o le faalealea la e sau i totonu o platforms ma mea la i ai. Amene. Suega o le tupe. Amene. Ua sili Musa ane i le lalolagi le maua o le tupe po o le suauu lelei. Amene. Nai lo le mea la e fai. Manaia ia mo tatou. Ia sili le tauleleia. Lea ua amata atu ona talatalanoa atu i le faaiu o lou aiga, ma le igoa mamalu ma le suafa mamalu o lou tamā, o lou tinā, ma o tatou aiga, i le lealea mai luga, aemaise o lou tausi lelei, ia, aua e faafofoga mai foi oe i mea e te alu ma ave. Manatua foi e te fanau loa tulou, e te fanau loa tulou, ia, ave, ave le fanua tulou tanu. Amene. Ia o i ina e iloa ai le faasinomaga. Amen. Ia, totogo mai ma tupu mai, amata mai ai totonu o lou aiga. O ai? E savali ai o Aukuso, o ai? Tamaitiiti Savaii, o le tamaitiiti tuā. Amen. Alu atu ai tua, o, o, tuā i fea? Ia sau le nuu. Savaii i fea? Sau le nuu. Alu ma carry le igoa o le nuu. Mea foi lea le tele na fai ai lau tala. A, afai foi e le tautua i latou o e o la e, o la e a foi a, o la e ai taumalele tautua. O le monotaga lena. O le monotaga. O le a le uiga o le tala monotaga? A lelei mea e te faia mai le atunuu na e te i ai, tau lelei lou igoa i totonu o le ekalesia, e avatu ai le igoa o le nuu. Amen. O le monotaga le mea na. Leaga foi o le, o le faiga o le mea e iloa ai lou, lou faasinomaga, e iloa ai lou aiga, e iloa ai o tatou aiga. O oe o le tagata o la e ke, e ke avega take good reputation of your village. Amen. O maua mai tatou, ia viia le Atua. O le mea lea ke i ai, e ta'u ai, e fesili ai, fea mea e sau mai, sau mai Fagaloa, e sau mai Aleipata, se kua lelei se le lā kama. A faapē uma tamaiti pe o tamaiti Fagaloa. Amene. Faapena tala e fai. Lou identity. O a mai lou good name. O a mai lou reputation. Amen. A o fiafia ni tagata. A o taulelei ia oe. Tuu atu loa laia i tua tatou, tuu mai i luma, a o taulelei ia Iesu. A o taulelei ia oe o le tagata o le Malo o le Atua. A o feaveaia ma agiagia ai le fua o le manumalo o Keriso. Amene. Talofa i lenei vaitau. Ua sili le manao i le taulelei, oi ua sili le manao i le suauu lelei. Manao e lealea mai le igoa i luga. A o mea la e lealea mai ai le igoa e le o ni mea lelei. A o lona manatu ma lona lagona la i ai, o mea lelei mea la e fai. Aua ne i galo, e sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Amen. Viia le Atua. E a le suauu lelei? E a le tauleleia? Tatou see mai i le Amen. Tatou mai i le tusi a Luka lona mataupu e 7. Haleluia. Ia, pe Luka lona mataupu e 7 na e talanoa mai ai le tala, ia le tatou, ia le Afioga Paia a le Atua. Amen. Ia ma le Mataio e 26, na e talanoa mai le alapasa lea, le fagu alapasa lea na utufia ai e le tinā le suauu, e Maria, ona tatae lea. Na sili ane ea iā Maria le suauu. Na sili ane ea i lona loto. Leai. Na malo ia te ia le tauleleia o ia. Le a le uiga o le tala tauleleia o ia? Na malo i lona loto le fai o le mea sili, le fai o le mea lelei, aua o le, o le leipo laga leipo ai le teine lea i totonu o le Tusi Paia. A fai mai tala o le Tusi a Luka lona mataupu na e 7, a sinful person, a sinful woman. E agasala i le vaaiga a tagata. Aua ia iloa e ia i lona faatuatua ma lona talitonu. E ala ona talanoa atu i le Tusi a Luka, lana i ai le faamanuiaga a tama na ave a Iesu na ave iā Maria. A, lea e fetaliai ai Iesu ma Peteru. Amene, i le faataoto foi lele i le tagata na aitalafu i tagata e toalua e faamagalo uma. Amen. Fai mai la ia o ai e sili, fai mai Peteru, e sili lea na tele tenari na ia avea. Amene. Faapena. Ae fai mai Iesu e sao lau tala. Ae o le fine lenei. O le tali la Iesu na fai le fine lea fia tuli atu. Sau ia e alu, ua e ola i lou faatuatua. Amene. Soifuaga lena o le tagata tauleleia. O le tagata e ola i le faatuatua. O le tagata e ola i le talitonu. O au ia ou ola i le talitonu ma le faatuatua. Ia ou ola tauleleia o le a? Atagia Keriso i le olaga. A o Keriso ua ola i totonu ia te au, a ua le toe ola au. Amene. Praise the Lord. Ua atagia mai fua mananaia e iva o le Agaga Paia. Ua faailoa mai le matautia o Keriso. A ua le nanau i le tamaoaiga. A ua le nanau pe alu le loto i mea e maua i le vaai ma mea e ulufia i o tatou lima. Amen. Faapena le ata foi o le atina. Tatae le fagu alapasa kaugata. Ae fai le tauleleia. Le a le tauleleia? Ofoina atu le ola. Soloi aao Iesu Keriso. Ua oo i ona loimata ua maligi ifo. Soloi aao. Fai mai la le tusi a Mataio e 26. Aua o i le tusi lea a Luka, manaia nei upu na aumai e Iesu. Alu ia oe ua e ola i lou faatuatua. Ae sau i le tusi a Luka, o le tusi a Mataio, fai mai, o le mea foi e talaina i ai lenei talalelei. Amen. Wherever people take the gospel, o fea lava e ave ai e tagata le talalelei i le suafa o Iesu Keriso, e ave ai ma le igoa tauleleia lea o le tinā lea o Maria. Amen. Ese le manaia o le mea o le tauleleia. A, viia le Atua. O le mea e ave i ai tala. A lea ua oo mai lava le taimi lenei la le ave lava le igoa. Ko faaukala le malosi o le mea e tau o le tauleleia. Ae oo mai le taimi lenei lea ua ou tautalagia, lea ua ou lauga atu pe faasoa atu. Ia, ua faaaoga atu le igoa o Maria. A lauga ai foi, a tau ai le failauga i Amerika i le fagu alapasa lea, ua ave i ai le igoa o Maria. A lea na fai mai le auala, maumau suauu. E fe, nā mea agasala, le vaaiga tagata. Amen. Ae fai mai Iesu, so o se mea e talaina ai lau talalelei, e ave ai foi ma le igoa o lenei tinā. I le mea lelei, le a le mea lelei? Tauleleia. Elieli le loomatua e fai le tauleleia. Taumafai le loomatua e fai le tau. Vaai mea lelei. Amen. Vaai mea matagofie i totonu o lou aiga. Se se i fai faalelei alii ia mea e tauleleia ai le aiga. E oo lava i le tapenaga o le fale. Ma te faapea o le upu a le Atua e le alu atu ai se faatonuga, e alu atu ai foi ma le faatonuga ma le aoaiga. Te iloa lelei lava, tapena le fale, ua omai tagata. Tu mama i le fale, fanua ma le fale. Ia o le a le ua e a selu le ulu la a le voli, po le voli. Tupulaga talavou, tamaitai. Ia o le a le ua e a lou le voli. Tatou vao e vele. Ah, vaai tatou simā e, ai tofu ma le pulu tulou, kipilua le pulu popo, tau faiolo. Amen. Ngā lelei, galuega na aumai tagata vaai la i ai le ola o Keriso i totonu o le aiga. Vaai aluga nga e pāpā e kasui. Vaai mea nga e palapala e ave e soka le kanga mea. Amene. Tau lelei e Esau le tagata au kilo e ola lou mafaufau. There's life in you. O nga i ai le reputation lelei o lou aiga i au mea e fai. E le tau leagaina le tagata la e gufo le fale. Amen. Praise God. Vaai le whanau. E a le whanau. Aua le pau o lau vale mai a le taeao e tau le pō. E i matou aiga tuaoi e faapena. Aemaise a kalagi o le falesa o ina ia leai, mea lou ke fai atu ai le polokalame. Kalagi o le falesa o Sikoiga o Fiu matou ma le matou aulotu i gatai Vaitelefou. Ia. Some families e kī mai a le leitio palau vale akamaga le taeao e oo a le afiafi. Tamaiti, tagata matutua, vaai taulelei a. Amene. Vaai taulelei. Na foi e fua aliali mai totonu o aiga. Vaai mea ngai ke whaia ma mea ia ou te whaia. Po atagia mai ai Keriso. Tauleleia lea o le Keriso ma lona nanamu lea. Ua tātou nanamu ai. Tātou te ulufafo, tātou te ulufale. E tauaveina pea. Faatogu me kau faatogu. Amen. Sorry. O isi kege ma kua le iloa faiva ka maikai. Fakaipu. Ia ua kele ai a kigilima salusalu ma, a, ma faila kigilima ma valivali. Faasino ale fai se kuka ia iloa fai le kuka. E le o talanoa atu o nei. A mavae i tatou lea tatou te iloa kuka. A uma atu lou ola o le matua lelei o lau kuka. A, a uma atu lou ola o le matua lelei o le faiga o isi mea ma isi mea o le aiga. Ae tulai ae foi latou ia iloa ola. O lo o tauave le ola o Keriso. O lo o tauave le tauleleia i totonu o aiga. Pe ngā whai le fale faigaluega, faatonu le fale faigaluega. Talanoa i le uo faigaluega, i le mea e tatau ona ola ai, ae ia taulelei ai. Sagi fai atu faiaoga. Faaaoga lau telefoni i le faaaoga tatau e tatau ona faaaoga ai. Amen. Aua le nofo i le telefoni ona o se isi mea ma se isi mea agai faigaluega totogi oe e le Malo. Faaaoga i ai le mafaufau. Faaaoga lelei. E le se taimi Facebook, e le se taimi, a faapea ua o aso ia, sa faaaoga ia dictionaries. I o aso nei, pe ua vave ai faiaoga le Oxford luga o le Google, a, Chat GPT, AI, ia e tau mai ai ngai mea aua e, e foi le tala e fai e au i tamaiti aoga. A fesili mai le uiga o le upu na ou fai atu lea, I'm not a dictionary. Go find your word in a dictionary. Amen. Ia, e faapena, a, e le o taimi uma e le faapea o se faiaoga e mau uma ai uiga o upu uma, ia aemaise le gagana Peretania, ia i totonu o mafaufau. E faapena. Pe ua oo i ai le tala, fai tauleleia. Aku foi mākua i totonu o le fale aoga. O le a le ituaiga matua e lele atu i luga alu atu i lalo po o le a le faatafa e alu atu ai, tali lelei mai oe le faiaoga, o lou faiva ma lou tiute o oe o le faiaoga. Ko ai pea isi ofisa a le mafaufau a le taliga o tagata faigaluega, a, e i tagata agai atu. A o le faiaoga, it's a professional job and this profession, amen, na whananau uma mai ai a, ko mai ma agavaa ie. O uiga pe lele atu i luga le kiga, aua le lele. Faifai malie oe. Tauleleia. Tauleleia. Aua le oso le mea o le suauu lelei i le mafaufau. Aua le oso le poto. Aua le laku le ke iloa ke poto mau sifine la e sulu atu le ie ie ma le mitiafu la e alu atu la foi e sao le mea la e talanoa atu ai. Aua o le galuega e fai faatasi. O nisi faiaoga e manao e keke'e le finau atu o matua. E se mea lelei lena mea. Talia le leo o matua leaga o le tatou mea e fau faatasi. Matua, tamaitiiti, faiaoga, e tuu i le ogatotonu o tatou loto. Matua o le ata o le community, tamaitiiti lea e centre mai ai tatou mea, ma oe le faiaoga, ia ua uma. Amen. Sau le Malo, sau tau ia oe le faiaoga, alu le tamaitiiti. Sau le tamaitiiti ma lona community, faapea foi ma lona aiga, tofu i i, ona ola fiafia lea. Ae le faapea oe le faiaoga na o oe lava ma lau tamaitiiti. Amen. Viia le Alii. Ia sili le tauleleia. Amene. Ai upu tatou te faaaogaina. Nisi taimi ia, talanoa foi au ia, faamaulalo loto ia tama, aua ne i faasausili tala. Aua ne i oso mai le mea nofo le mafaufau. Amen. Viia le Alii. Ia, taulelei le faaiu o lou aiga na e tauaveina. Tauleleia le igoa o lou tama ma lou tina i mea e te i ai. E le o le tauleleia lea o le fia lelei ma lou manao e avatu le viiga. A avatu foi le viiga ona, o ke pole. Aua tatou ke pole pe a vivii oe tagata i au mea lelei na e fai. Sometimes e ke olo le taeao e fai loa le taulelei. Gana e punga i luga o le pasi, ku le pasi, lua oso i lalo ma le tagata, taga i ou tafa e te le masani ai. Ia, ke ulua talanoa atu i luga o le pasi, ke e o e fai mai, tatou whakausikai ko whenga le ma le, ma le a, ma se ka pancake. Fai le taulelei, e ke alu au manuia le loto. Mai e o ke le masani sikama. E whakau sikama mai kofe ma pancake. A ua alu atu nana mo Keriso. A ua alu atu le matagofie o le Alii. Amen. Praise the Lord. A le mea ke whai ia viia ai le Atua. Tauleleia, ia sili lea i lo le suauu lelei. Ai lou tamaoaiga nei e faamaualuga ma o tatou mitamita ai. A o le nanamu o le tauleleia, ia sili lea. Amen. Sili le nanamu o Keriso, o le na maliu ma toetū, o le na togiolaina tatou agasala. O le na tautau i le va o le lagi ma le lalolagi, ina ia avatu a oe tuu lelei le faatua tama, mai le faaletonu, mai le leaga, mai le agasala o tatou tagata, o oe ma au, tagata agasala. A ua tauleleia i tatou, a ua tau amiotonuina tatou Paulo iā Roma, ona o le toto o tamai mamoe o Iesu Keriso. E leai sau amiotonu, e leai sa'u amiotonu. Pe ou te usu ai taeao uma fai le lauga, ma fai le tapenaga o le faasoa, faamolemole e leai sa'u amiotonu, na o le Alii e i ai le amiotonu. Aumaia lona amiotonu. Amene. Mai Paulo, tau le taua lelei. Amene. Praise the Lord. Ua iu ia te au le tausinioga, ua ou pale le pale o le amiotonu. Amene. Faatoa pale lava le toeaina ua iloa le toeaina o le a alu e vaai le Alii. Ae leai sa tatou amiotonu. O lo o i tamā le amiotonu. Fai tauleleia. Amen. Ia viia le Alii. E si taimi kinahaga le ni tupe o taumafa ia e fai le tauleleia. Ia e fai mau e moe a le faatuatua. Amene. Palasi ma le faalavelave. Palasi. Agapō e valaau mai lau toeaina agapō. Fai a sau se falikonu o mea ia. Ia ke se umu ki ki aku. Aku la ngā mea mai. O mea ia fai saonga lea kai afe ma le konga ma konga. Ia, faalogo aku la ka o ki mamafa o ngā mea. A le fai whakaā uma kokoma mai lau toeaina lea ma ke nofongi lou fale lenei vaiaso. Tuagane o si ou tinā. Ia ua avatu ai konga sa i ai i. Ia ae, ae, ae le valaau mai le toeaina lea. O, fai tauleleia. Se alu le mea lea na ia ke loiga o le tama o lou kinā. Aso i o soifua le toeaina e le i maliu. Amene. Se pe tama'i konga no ka vaai ai ka ika. Kinā le aiga e mamao le matou e osi a le toeaina. E alu lava ma le konga lenei pe tasi lava lana toga. Ia na vaitau a ka'u le 50, oka, a, pe maua sana 20. E alu lava ma le konga ma le 20. E tele lava lana matamuli ai si ou tinā aua leaga o si ou tinā e faigaluega. Ae alu lava. Amen. Tauleleia. A la ua o ifo tatou tama ma tatou tinā tauleleia i le tuugamau. A ua tatou ola i le manamu o te Keriso, ua tatou ola i le matagofie ma tatou vaaia mea lelei ua faia e le Alii mo i tatou. Faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao. O faamanatu nei mea. Aua o le Afioga Paia a le Atua, afai na taunuu le Talalelei 1830, na amata lauga mai ai i ina le Afioga a le Alii. Amene, o le 66 na tusi. Amen. 29 ma o le 39 ma le 27. Amen. Ia, i le feagaiga fou ma le feagaiga tuai. Ia, o faamanatu ia. O toe timata ia. Ma toe faailoa ia ua fagufagu atu. Ia i aso taitasi o le faasoa. Galelei le Atua, fai le tauleleia i lenei aso. Faia tauleleia i aso uma o lou ola. Fai lauga lona mataupu e fitu fuaiupu muamua. Sili le tauleleia i lo le suauu lelei. Amene. Ia sili lava le tauleleia i lo le suauu lelei. Fai mai Iesu Keriso, po o fea lava e ave ai lau talalelei, e ave ai lava ma le igoa o Maria. O le na ia faaleaogaina le malosi o le suauu, ae faatino i lona loto le tauleleia. Ia lea ua feaveai e le lalolagi. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Tamā, faafetai au savali, faafetai au afioga. Matou talatalanoa lava ma faasoa. Matou te lagonaina lava. Ua le na o le matou faalele, Ae ia goto ma tofatumoanaina i o matou loto. Taumafai ina ia tauleleia lou suafa. Ia matou taumafai ia ave le nanamu o Keriso i mea matou te i ai. Ae aua ne i tosina le vaai a le lalolagi ma lau fanau, le au uso faatuatua ma le Kerisiano, le au Kerisiano, i mea ua agai mai i lenei olaga. O tupe, o le tamaoaiga, o le oloa, ua tele ina faapena ona aveesea ai le tauleleia o lou suafa. Ua nanau i ai o matou loto. Ua momoo i matou i le viiga e aumai e tagata. O le ata lea o le suauu lelei, ae galo ia i matou. Ia tauleleia lou finagalo, ia tauleleia lou suafa i mea matou te i ai. Matou tatalo lea i lenei taeao. Matou Atua e. Ia agalelei mai le alu a lau savali. O ai lava ua faafofoga, o ai lava ua faalogologo. Maua e lana faafofoga ma lana faalogo. Ia, taua e aoga mo ia. O au foi e auina atu lau upu. Ia sili ona ou anaana, ia sili ona ou savali. E tusa ma au afioga ma au savali. Ma le loto faamaualalo. Ia agalelei le amataga o lenei aso i le ulufafo ma le ulufale. Le agai atu ma le ogai mai o lou nuu ma ou tagata. Agalelei le au kerisiano ma le au paia i so o se tafa. O matou galulue pea soosoo tauau i le faasoaina o le upu ma le areto o le ma le uaina. O le ola lea o lau afio. Matou valaau. Ia i ai lou agalelei. Maua le toafimalie. Maua le toa i o matou loto. E fai malu ai o matou faiva e viia ai lau afio. Ae natia le tagata. O lenei foi aso ma polokalame faasolo ma fuafuaga, lalafo atu i lau afio. Tonu o galuega, faapea foi ai nisi o polokalame feiloai ma le Matagaluega i se taimi o le afiafi nei. Ia, ia i le faatofalaiga mai le lagi, e aualiitia ai mea uma e ala i le fesoasoani lilo a le Agaga Paia. Matou valaau lea. Tatou ma lau afio i lenei ituaso. Iu atu mea uma i lou viiga. Tumau lo matou faataumaa. Nei seia oo i le faavavau, faamagalo au i sau upu, ia ua soona lafo. Pe sili atu foi, ia malu ave i fale i lou finagalo aemaise o le faafofoga o ou tagata. Ae ia viia lou suafa Iesu, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia, faamanuia Tama, leaga ua oo foi le taimi o le isi a tatou polokalame. Ia, agalelei feau ma faiva o lenei aso. Muamua atu Agaga Paia o gatonu ma mulimuli atu, ia i faiva ma tiute o lenei aso. Aua ne i galo, good reputation. Amene. E sili atu le tauleleia, ia nai lo le perfume. Amene. Sili atu nai lo le suauu lelei. Ia viia le Atua. God bless you all. Viia le Alii.